The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2023 Vaupi ni 12 zanlei thawng chimnak caan kan phan. Tu zanlei i kan chim dingmi thawng cheukhat hna cu nihin April ni 12 zinglei suimilam 6 hrawng ah Hakha ngunkhuai zung a kaang. Sac ralkap nih Chuncung khua inn 20 leng an khangh pinah raltuknak vanlawng in tuzan lei suimilam 2 le cheu hrawng ah Chuncung le Hniarlawn khuathar ah pehtlai ngai in bomb a thlak. Kalay peng Tasi khua ah PDF chungtel 10 tlaih an tong. Thawngchimnak kan thawk cang lai. Chin ramkulh khualipi Hakha sac kuttang ramkulh ngunkhuai zung cu nihin April ni 12 zinglei ah a kaang tiah theih a si. Ngunkhuai zung hi tuzing suimilam 6 hrawng ah a kaang tiah a pawngkam ummi hna nih an chim. Ngunkhuai zung kiangkap ah hin zung rianṭuantu umnak quarter zung zong a um nain quarter tu cu a kaang lo. Ngunkhuai zung tu cu a ciam dih i zung chung um documents hna zong an ciam dih. Zei ruangah dah a kangh ti cu theih a si rih lo. Zung a ciamh dih lei hrawng ah meithat motor pahnih an rak phan i mei cu an phalh. Palik le meithattu hna lawng an um i a dang cu zung quarter chung ummi lawng an si. Sac ralkap uniform aa hrukmi kan hmu hna lo. Chuncung le ralkap bawmh dingah an kal dih i a si kho men tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Ngunkhuai zung a kaangmi cu tualchung mi hna nih phalh dingin an zuanhnawh ko hna nain zung chung a ummi hna nih an rak kham hna tiah theih a si. Sac ralkap nih Chuncung khua inn 20 leng an khangh hnu ah tuzan lei suimilam 2 le cheu hrawng ah bomb voi zeimawzat an thlak tiah theih a si. Kalay in Hakha lei ah a rak kaimi sac ralkap hna cu thlakhat fai an rauh hnu ah nizan April ni 11 ah khan Chuncung khua an phan i Chuncung khua inn 20 leng cu an khangh hnu ah tuzan lei suimilam 2 le minute 36 ah vanlawng nih pehtlai ngai in bomb a thlak i cu hnu minute tlawmpal ah Hniarlawn khuathar ah bomb a thlak ṭhan tiah theih a si. Sac ralkap bomb thlak ruangah khuami a thimi le hliam a tuarmi an um le um lo fiang in theih a si rih lo. Chuncung khua a ummi sac ralkap hna cu Chin ralkap hna nih an kah hna ruangah kahdohnak fak ngai a chuak tiah theih a si. Sac nih Sagaing ramṭhen Kalaymyo le Chin ramkulh ah nizan April ni 11 zanlei in phone line le internet line an phih tiah theih a si. April ni 11 zanlei in MPT le Telenor sim cu sac nih an phih dih. Phone chawnh zongah aw i theih khawh a si lo i phone line an phih ruangah internet line zong a ngah lo tiah theih a si. Kalay in Hakha lei ah a rak kaimi sac ralkap cu Kalay le Falam kar an rak phanh lio zongah atu bantukin phone le internet line caan tlawmpal chung an rak phih bal cang. Falam le Hakha kar kahdohnak a zual tuk lio a si caah phone le internet line an phih hi a si kho men tiah tualchung mi pakhat nih a chim. April ni 11 zanlei in sac ralkap nih phone le internet line an phih i nihin April ni 12 zanlei suimilam 2 le cheu tluk ah an on ṭhan tiah theih a si. Mizoram ramkulh Champhai khuapawng ah rit-heisi heroin kg khat le gram 117 in a ritmi India phaisa in nuaih 55 man cu Mizoram palik nih Myanmar mi Gin Suan Lang sinin nizan April ni 11 ah an tlaih tiah Mizoram palik nih an thanh. Tlaih a tongmi Gin Suan Lang kum 34 mi cu Chin ramkulh Tedim peng i khua a sami a si tiah theih a si. A herh ningin ṭuanvo lak dingah tlaih a tongmi Gin Suan Lang cu Champhai palik sakhan ah ap colh a si. Chin ramkulh Mindat peng sac ralkap le Chin ralkap hna kar kahdohnak ah sac ralkap 18 an thi tiah CDF Mindat nih cathanh an chuah. Mindat peng ralram hmun pakhat ah a luancia April ni 7 zinglei suimilam 7 le cheu in zanlei suimilam 6 hrawng tiang fak ngai in kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap 15 hrawng an thi i Chin ralkap chungin ralkap pakhat hliamhma a tuar tiah CDF Mindat nih nihin April ni 12 ah cathanh an chuah. Kahdohnak a chuah zan ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng hmangin voiriat tiang bomb a thlak tiah an langhter chih. April ni 10 zanlei suimilam 6 hrawng ah Mindat khuapawng Mengkua hmunhma ah sac ralkap le Chin ralkap kar kahdohnak a chuak ṭhan i cu kahdohnak ahcun sac ralkap pathum an thi. Sac ralkap nih nizan April ni 11 zan suimilam 7 le minute 46 ah raltuknak vanlawng pahnih hmangin Mindat peng number one khua pawng le khuachung ah voili tiang bomb a thlak ruangah inn pakhat a rawk i. tualchung mipi aa hliammi cu an um lo tiah CDF Mindat nih an cathanh ah an langhter. Sagaing ramṭhen Kale peng Tasi khua ah nihin April ni 12 zinglei ah PDF chungtel pahra cu tlaih an si i pakhat cu hliamhma fak ngai a tuar tiah sac ralkap media nih an langhter. Tlaih a tongmi PDF hna sinin motor pakhat, meithal, kuan, hriamnam le thilri dangdang kan tlaih tiah an langhter chih. Sac ralkap nih rallam an sial lio ah Kalay peng hmun kip ah phone line le internet line an phih dih i operation an tuah khawh hnu zinglei suimilam 11 hrawng ah phone line an on ṭhan tiah theih a si. Tutan PDF chungtel pahra tiang tlaih an tonnak hi dalan thawngpeknak ruangah a si tiah theih a si. Mandalay ramṭhen Madaya peng Kin khua cu sac ralkap nih nizan April ni 11 ah an khangh ruangah tualchung mi hna umnak inn 100 leng a ciam tiah khuami nih an chim. Kin khua phungki sianginn ah umhmun a khuarmi sac ralkap hna cu an kir lei ah tualchung hriamtlai hna nih bomb an puahhnawh hna hnuah sac ralkap nih khuachung inn hna cu an khangh tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Nizan April ni 11 zinglei suimilam pakua hrawng in an thok i zanlei tiang an khangh. A dihlak ah inn 100 leng a kaang. Sac ralkap hna cu nihin April ni 12 zinglei ah an chuak tiah a chim chap. Sac ralkap 50 hrawng cu tualchung hriamtlai phu nih drone in bomb an thlak hnawh hna hnuah tanglei in bomb an puah chap hna i panga an thi 12 hliamhma an tuar tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng Pazici khua cu April ni 11 zinglei ah sac nih vanlawng in bomb an thlak i kahdohnak an tuahmi kongah anmah tuahmi a sinak kong sac chimphunnak nawlngeitu General Zaw Min Tun nih a chim. Pazici khua ah NUG kuttang um PDF minbun in zung onnak an tuah i cuka hmun cu kan kah. Cu zung onnak ah aa telmi tualchung mipi hna zong an nunnak a liam ti thawng kan theih. Kanmah nih kahdohnak kan tuahmi ruang lawng si loin PDF nih cuka hmun pawng hrawng i bomb an hmanhmi zong a um pinah landmine an chiahnak le zenthong an chiahnak hmun cu kan khen ruangah puahkehnak a chuak i a thimi an um ti zong kan theih tiah General Zaw Min Tun nih cun a chim. NUG nuhrin covo lei vuanci U Aung Myo Min nih cun sac ralkap nih an tuahmi hi mipi cungah timhciammam in an tuahmi a si i vanlawng in bomb thlak ruang le kahdohnak an tuah ruangah nu le ngakchia telin mi tampi nunnak a liam tiah a chim ve. Pazici khua zung onnak ah hin khuate paruk in mipi an rak chuak hna i cu lio ah cun sac ralkap nih vanlawng in an kah hna. Vanlawng kahnak ruangah tualchung mi 150 hrawng an nunnak a liam i minung 80 hrawng hliam an pu tiah theih a si. Sac lei nih NUG zung onnak kan kah tiah an chimmi hi NUG zung onnak si loin khuatlang ṭhanchonak ah ton biaruahnak le rawl dumṭinak an ngei i lam le sul a ṭhat lonak khua a si caah Pazici khua cu PDF umnak khua zong a si lo tiah hi thil cang kong a hlathlaitu NUG palai pakhat nih cun a chim ve. Tutan kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. The Chin Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe a kan tuahpiak dingin kan in sawm hna.